Babandi bati karadusaga twese, suko none ego none tubanze tuganire hagati yacu, kuko ni gusangira twese kugira ngo tumenye canke tutahuzanye ibyo twagiye turayangirwa twese canke twagiye turumva. Mbe ninde yotwibutse? Je nibagiye wa mutwe watangurira igitito cacu, sinzi ninda wibuka. Wese umutwe wavuga umukobwa baciye mu muryango kubera gutwara inda gitwariye. Umuco kuri twese, akaranga kadusaga. Ego, nkuko mwamaze kubibona, umushitsi wacu ndetse n'umusango yamaze gushika muri kino kibanza, afise agakemanye yitwaje akaradupfundurira kugira ngo tumenye ikirimo, ariko umwanya niwo hava biduha byose kugira ngo tumenye ivyo yaje atuzaniye hano. Kumbure nimba yaje atuzaniye mahungabane, tuheze tumusohore ave kwa mutama, yatuzaniye amahoro nawe tuyakire kugira ngo natwe adusasagaremo. None sinorinda guca kure ngo nzunguruke aho twazungurutse, twahaciye imisozi twaduze twayiciyemwo, ibiyaya byo navyo nyine twamanutse turakika, eka duheza twisaga hano. None ko umushitsi wacu yasize mbere nka ba bandi banze twidondora kugira ngo tumenye. Umuco kuri twese. Hama je nitwa Nitunga Matilde. Matilde wanje. Wantungiye. Ntungiye wande? Wantungiye. Ego, murakoze. Rero sinzi ibyo yaduteguriwe uno munsi, agakemanyo watuzaniye tubona gatwifundikiye muga ntituramenya ikirimo. Kumbure muganira kubera ukirushe cyane, ubanze wicare hano hanyuma uheze utubarebe ibintu byose waduteguriye, si uko none? Ego. Ego, rero kuko mwamaze kubibona icyicaro wagifashe, sinzi no munsi ibyo mwaduteguriye, muca mujya ku hanyuma natwe dutege amatwi. Umuco ni twese. Abo kwa mutama mwiriwe neza mbega? Ndabona ntacyo mubaye. Sokwe niruze. Ndakibona sinifata. Igitugutu. Sokwe niruze. Aho twagendaniye wambwiye iki? Yaba. Ipa. Icijiji. Ikigira kabiri naco rero ikimanyi gikuru mwatuzaniye kirimo ibiki? Murakoze. Hama je ikimanyi nabazaniye n'igitito cy'umukobwa yagize yaciwe kubera yatwaye inda y'ishushu. Habaye umugabo n'umugore wiwe, baraheza babyara abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Umuhungu yitwa Mashongore, umukobwa nawe yitwa Ndemeye. Hanyuma rero haza kuba umwisho w'uwo mugabo, aza kuba mw'abo bana, baraheza baramurera mu bandi bana. Haciye iminsi serugo araheza agenda gushengera ibwami, ba bana rero basigara na nyina wabo. Nuko rero iminsi irahera n'iyindi, ba bana barashika mu bigero. Wa mwana rero aza kuhaba nawe yitwa Ntunga, ariwe mwisho wa mugabo. Bamaze kugera mu bigero, Ntunga niwe yatangwa kuza arasaba Ndemeye ko boryamana. Ariko rero Ndemeye kubera nawe yagubujije kuza aragendana n'abahungu, arabyanka. Amaze kubyanka rero, Ntunga agira ati je sishinzwe. Ashagenda mu isoko amugurira akantu, arakazana, amubwira ati jewe nakuzaniye akantu. Mbere arakamwereka ati mugabo utemeye kuturyamana sindakaguhereza. Ndemeye nawe ubwenge buca buragenda kubera ko kantu abonye. Ni bwa bwoba yahora afise bwa mbere akimusaba akavyanka bwaciye bugenda. Nuko rero aca aremera bararyamana. Bamaze kuryamana rero, mu nyuma haciye iminsi Ndemeye aca asanga yaratwaye inda. Nawe akamuraba amuraba akabona umwana yarahindutse. Nawe yabaza ati: "Mbega wowe nibiki, ninde yagusindiye ga mwana?" Nawe arihorera. Abibonye uko aca ahamagara musaza we Mashongore, aramubwira ati: "Raba mushika uko ukuntu ameze." Wa musaza wamuravye abona nyene nivyo, aramubaza ati: "Ninde yakugize uko?" Nawe arahera arumumya kumuvuga. Bimaze kugenda uko, niho nyine yagenda gutegera abantu bari bagiye gushingira ibwami. Areza arabatuma ku mugabo wiwe, babwira ati: "Nimwashika ibwami ukambanya umushinga ntahe wanje, muze kumubwira yuko umwana wiwe arwaye kandi aremvye, ati narabatahe aze kuraba umwana wiwe." Ba bantu baragenda, bashitse ibwami baraheza barayimubwira, nawe arataha, aca asanga koko nivyo, umwana arafise ingorane. Niko guca aza kurarika abantu rero kugira bazoje guta wa mwana mu ruzi. Aho rero Ntunga yaravyumva, niwe yaca agenda kuri rwa ruzi, maze ba bantu bageze baramujana muri rwa ruzi kumutayo, aba yababonye kera. Niko guca ajayo, nawe aramutora aramukurayo, baca bagenda kuba ku mutumba wari uri hakurya y'uwo mwonga, y'urwo ruzi. Bamaze kubayo barabana mu mwumvikano, mu mahoro menshi ntangere. Haciye imisi rero, niho Ntunga yaca agenda gushengera ibwami. Agiye gushengera ibwami yasize umugore we muhira wenyene. Mu nyuma aribaruka, biramugora cyane kuko nta mwaritsi yari afise, nako kana kaguma karira muri iyo nzu. Umunsi umwe rero niho Ndemeye yagenda kwicara inyuma y'inzu, hanyuma haza igikona kiramwihweza, kiraheza kimubwira, kimubaza kiti: "Mbega wa mupfasoni we, ko ufise akabonye kenshi, n'ibiki?" Nawe aca acishura ati: "None nawe akakubwira aho nobikubwira hoho wo kamara?" Naco giti: "Yego." Nawe aca akibwira ati: "None nk'uwo gutuma wogenda uvuga gute?" Naco gica kivuga ngo: "Nogenda avuga ngo yo." Ndemeye ati: "Genda si wewe." Mu nyuma aheza haza inuma. Inuma irihweza Ndemeye, imubwira iti: "Mbega wa mupfasoni we, kuri n'agahinda kenshi, n'ibiki?" Nawe ati: "None nokakubwira hoho wo kamara?" Nayo iti: "Yego." Ati: "None uwo gutuma wovuga ngo iki?" Nayo ikivuga ngo: "Novuga ngo hu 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 hu." Ndemeye ati: "Genda si wewe." Mu nyuma haza isake, iramubaza ati: "Mbega wa mupfasoni we, ko ufise agahinda kenshi, n'ibiki?" Ndemeye ati: "None nokakubwira aho wo kamara?" Nayo iti: "Yego." "None uwo gutuma wovuga gute?" None ndavuga ngo kokoriko kokoriko kokoriko. Ndemeye ati: "Genda si wewe." Mu nyuma rero haca haza inyamanza, iramubaza ati: "Mbega wa mupfasoni we, ko ufise agahinda kenshi, n'ibiki?" Nawe ati: "None nobikubwira hoho wo kamara?" Nayo iti: "Yego." Aca yibaza ati: "None uwo gutuma wovuga gute?" Tije nogenda mvuga ati: Ntungawe, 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 Ndemeye yarabyaye ariko ntacagira, ntungawe, nta n'ingobyi, ntungawe, nta n'inkongoro, ntungawe." Ndemeye yavyumvise aranezerwa, aca avuga ati: "Ni wewe nyene. Ahubwo rero mugende ibwami ushike uvuga uko nyene." Ya nyamanza kiragenda n'ibwami, ishitse kw'irembo kiterera mu gaho giti. Ibwami bavyumvise baca bahamagara umwami, baca babwira nyamazi isubiremo. Baheze basubiramo iti ntungawe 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 ntungawe, ndemeye yarabyaye ariko ntacagira ntungawe, nta n'ingobyi ntungawe, nta n'inkongoro ntungawe. Umwami rero aca mugabira inka, aheze arataha, ariko amubwira yuko niyashika muhira ategerezwa kuzotwara umugore w'iwabo kuramukanya. Amaze gutaha rero agashika muhira, nde ntunga yaciye asanga inyama zitamuhenze koko ndemeye yaravyaye. Nuko rero baritegura barisuganya, hama aca atwara umugore we kuramukanya iwabo. Amaze gushika iwabo bararamukanya, impundu ziravuga, ariko se wa Ndemeye atangura gusaba ikigongwe, yibutse ivyo yakoreye umwana wiwe, akaja kumutesha mu ruzi. Bahejeje gusaba ikigongwe rero baca bagwana mu nda, sije no hahera gohera uwo mugabo.